Itna man, upna man, theihna man, a mankan a sit Zomite mi tampi tak um maw eng na lung himawh kha ding maw? Ina, bang cia le ZRA te ci khong lunghimawh zong om kha ding. Ina, lunghimawh kei un. Bawlung suih tawh kibang hi maw? Tawmkhat kiat hun om, khan hun om hi. Ana, cikmah khang ina CNF ten Zogam uk lo ding hi cih tuang theisak nawn nung maw? Ina, a hun a nai a ni thei keng. CNF te khut sung peuhmah Zogam om lo ding khatna, nihna ah a hun a nai thei keng. Pasian ZRA te tungtawn ina i Zogam pen nasia taka i Zogam leitang himhim Zomite khut sungah a lungdam huai mahmah, mipite i lungdam mahmah nading ina Pasian bawl ding hi maw? Mipite lungnop mahmah nading, mipite tung gen leng nisa na sak le nilim Pasian bawlsak ding. Na lungtang keu cip den a leong na lungnop nading, tua bang dan ina Pasian ina a hun a nai thei keng piaksak ding maw? Ina, tua tak ciang ina mipite in thu ngen. Kei bang lawmte thum le li hopih ka ve maw? Mailam ciang a hun a nai beng gen kei ning. A kul le tua ciang ina ZRA galkapte ina Moses Paute i phuaihte ina sial leitung bupi a gol pente go di kei ve bua. Tuate, lawmte hong hawh. Ina, minute 2 khong hun bawl pak ning maw? Ina, kong hon nai lo ding. Ina, tua pen amau inn puam ka cihna, amau tua inn mai khol. Ina, tua cianga tua sial luang khat maw, luang nih maw, luang thum maw ci bang kong gawh tak ciang ina Moses Paute lawmta teng hi hong gawh cih dan khat ciang ina na thau khong uh tawh galkapte hong diang veu teh, lam veu teh maw? Video tom ci khat zaih zia cih dan khong e. Lau kul lo, i guk zong hi lo tuate. Mipi khangnote, ko nanaute uh thalawp nading e. Ok? Ki-it leng nuam maw, ki-a bawh ding. Ok? Mailam ciang ken tua dan ina khangno ahi zong ina, nupi papi ahi zong ina, ZRA galkapte gamkuan cih bang dan ahi zong, tu laitak bang bel a go mi kilaih cih zong za ka tak cianga mailam ciang ko hun tung ding maw? Ko zong a gol penpente go nuam e maw? A gol mahmahte la, a gol mahmahte. I Zogam ah sial a gol mahmah om la, tuate go ding maw? Ina, sial gawh kipan ding. Ka cih nopna, kei thunget pen ZRA galkapte mehlim nading, khasum zong a tam pen sang ding. A hun ciang Pasian tua bang piaksak ding maw? Ina, tu laitak ina khasum sang lo na hi zong ina lunghimawh ken. Tua ciang ina tu laitak in ZRA galkap sungah zong naupang pawlkhatte zong kuakua zong lungsim kia khawng ahi zong ina lunghimawh, lunghimawh ken. Tua lungsim khauhsak. Bawlung i suih ciang zong kituk thei khe hek thei hi. Ahi hang ina nai khat, kha khat, kal khat ciang ina kikhauh kik veve hi. Tua dan ina Pasian nang tungah gualzawhna le thakhauhna a sawt lo khat pia kik ding hi. Tua ciang a tawntung in i deih bang ina pai ina lengtan suak leng pen Pasian zong kizak ta lo hi ve maw? Tua cianga i thunget nading Pasian deih, i lungsim tamkham Pasian khitkhiat ding zong deih. Tua cianga hih tak bang mu kem cih leh, dena thu nih vei ngen ka ve. Pasian na i Zogam pen, i Zogam, i Zomi le ZRA pen ong nak in mahmah tak cianga kong gen mah bang ina, ni khat ni tak ciang ina a picing tak ina ipzawh le gualzawhna i neih tak ciang ina na lakna munmunte ah singlamteh phut giap inla, tua tungte ah Lai Siangtho bekbek at inla, Jesu hanga kizo hi, Jesu in minthanna tang ta hen, Pa Pasian minthanna tang ta hen, Kha Siangtho in ang makaihna hang hi, tua bang dan bekbekte, wa, cu subai cih dante pawl khawng a zong tuate at lo. Jesu min tawh kong muak uh hi, Jesu in note thupha pia ta hen cih bekbek a Lai Siangtho tektek at bo maw? Tua bang na khensatna na neih leh na gal dona Pasian dopih ding a, na ihmut kal in ah Pasian a vantung mite in cingsak ding maw? Ina, tua bang kong gen kei leh nidang tak ciang a min, makai khat le nih min khawng peuh mual sung ang kisuang ding a, makai khat le nih min khawng dawk le pen Pasian tua pen deih lo maw? Hehpihna tawh nang min kei min dawk kul lo, Jesu min dawksak. Tua teng ci ni maw? Mailam ciang ah tua pan limsak leh Moses Paute hi lawmta teng hi sial gawh bawng gawh cih bang dante a hun hong tung ding. Tua ciang ah ko gen mah tangval teng in ah no na thau khawng uh tawh mipite kimin i siate cih dan a kimu nuam mawk hi ven tua dan khawng zong maw. A dang tuamtuam sa, kua sai lo. Galte khawng na mat buai leh mipi mitmuhna khawng online khawng ah vua peuhmah lo, si lo sa lo kul lo, matsate himhim zong thu ngetsak a kul leh India lamah maw, mun khatah maw, vokte akte khawi nading ah siklingpi tawh um tua takah vok khawi ak khawi koih khinkhian. Hun hoih ciangin ah a inn vuah a nupa khua sungah koih. I matte peuhmah bawl se lo, Pasian deih lo maw, kul lo. CNF te ngian sung awk khai lel in ah a taktak amaute ei zong nguai hi lo. CNF dawi uite hi sila om kha mawkmawk hi lel maw. Tu laitak kial hun laitak hi tak ciangin an vak zo peuhpeuh hi mi pai lel e maw. A tua min ah khasum 10,000 20,000 a pia zo tak hi a pai. Tua tak ciangin ah mailam ciang Pasian ah ZRA sungah zong khasum tampipi a sang zo ding a Pasian ah in ciamteh lecin. Tuzan Pasian mang khat hong mang matsak. ZRA te lamah a pang dingin ah mihau khat in a ngaihsutna bawl ta hi ve. Hong kipan len le tua pa hauhsi tak a hau ahi ve. Pasian hong lauh mawk a ve. A min gen nai kei ning. Tua ciangin ah i Zogam pen Pasian om kei le khatna, a nihna ZRA om kei le pen CNF te khut sunga a lut theih nading bekbek a thau a kitawi hi ve. A dang teng khempeuh men mipite in na tel uh hang. ZRA om kei le man hi ziau lel, Zogam cih laimalte himhim a vek a bei khin ding. Zogam, Zomi cih himhim kam kipau ngam lo ding i Zogam ah. CNF ten a vek uk lian ding. Tua ciang pilvang. Maw, na hauhna, na pilna tawh a sim a tham in ah ZRA galkapte in ah an lim pen a nek nading, khasum a san nading, van hoih pente a zat nading ah a sim a tham in ah na hauhnate hong zang khia ta in. Tua mah bangin ah makaite in zong mipi theih ding gen ning. Sum kem ni la sum kem inla, galmai ah makai ut ken, min deih ken. Ina tawh gen hing. Judah pen sum kem hi in ah, galmai a pai ding a, Pasian a sap tak ciangin ah, Joshua, Kaleb, Moses, Abraham te sam hi. David te sam hi. Sum kemte galmai a pai ngei lo hi. Mun khempeuh ah min i deih leh Pasian deih lo. Ina tawh gen kei maw? A thu a la pek gen lo ding. Sum kem na tak ciang sum kem lel inla, sayan linte bawl inla, galmai ah min deih in ah kitaklah sai ken. Kitul mawh ken. Nidang ciang om khinkhian in. Ina tawh gen hi. Na mun lopi ah om sai ken. Bye.